Okay welcome everybody, מ'האלט סימן נ' היי סעיף י' א'. So מ'האלט דא אזוי אינמיטן א גרויסע שניי, וועסט בעצם זייער אינטערעסאנט יא, אז יעדע 10 יאר איז געווען א שניי זאגן זיי יא, ס'איז געווען 96, 06, 16, און 26, און בעז השם waiting ביז בעז השם 36 קומט נאכאמאל א גרויסע blizzard. אבער ווען עולם האט זיך מוסר נפש געווען שפעטער ווי אייביג זיך ארויסצושלעפן מיט די cars, א גרויסע שכוח ר' בן ציון און everybody else פארן זיך ארויסשלעפן דא. So די זאך איז אזוי, היינט וועל מיר רעדן פון וואס הייסט א בעל עבירה, נאכדעם פון י ג און ווייטער פאנגט זיך אן א סוגיא פון בעצם ר' אהרן איז not here, he stuck אין מאנסי because of די שניי, און ער האט געפרעגט דעם שאלה, ער זאגט ס'איז זייער נוגע דא, וואס איז די וואס איז די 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 מענטשן וואס דאווענען דארט, ווייבער שול, אלע אנדערע פלעצער ווי מ'קען מצרף זיין, און ס'איז נישט אפשר נישט ענדיגן איין שיעור די גאנצע ס'איז אפאר סעיפים דא, בלי גוזמא איך האב עס איבערגעלערנט פיר אדער פינף מאל די גאנצע זאך, ווייל און איך האב נאך אלץ נישט 100% קלאר אלעס, ס'איז א שווערע, אפאר זאכן בין איך נישט געווען 100% זיכער, so but כ'האף אז ס'זאל זיין די קלארסטע וואס איך וואס מ'קען. און ס'איז דא די main הלכה וואס דאס איז גאנץ קלאר, און ס'איז נוגע ביי אסאך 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 פעלער. ס'איז נוגע sometimes מער ווי מ'מיינט אפילו, קען זיין. ס'קען זיין אזוי, ס'קען זיין נוגע וואס זיין איינער וויל דאווענען ווייבער שול. ס'קען זיין, יעצט ס'דא צוויי separate נקודות דארף מען געדענקן, but first לאמיר לערנען די ערשטע צוויי הלכות then we'll come back to it, okay? לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף י א, עבריין שעבר על גזירת הציבור, א בעל עבירה, ער האט עובר געווען אויף די ציבור זאכן, או שעבר עבירה איז אם לא נידוהו נידוהו נמנה למנין עשרה, אויב די ציבור מען האט נישט געלייגט די חרם איז קען מען אים רעכענען פאר 10. ס'איז אמאל אמאל געווען מענטשן וואס די די ועד כאילו די שבע טובי העיר די זיבן מענטשן פון די שטאט האבן אמאל אפגעמאכט אז דו פאלגסט נישט דו טוסט נישט וואס מען האט דא אפגעמאכט אז מען דארף טון, מען האט געקענט נעמען א מענטש הערסט און לייגן אין חרם מאכט מאכט צרות. אסאך מאל האט מען זיך אפילו אנגענומען פאר געוויסע זאכן, פאר תקנות קק"ל אדער האסט פארשעמט א כ'ווייס וואס, די ראש ישיבה האט מען דיך געלייגט אין חרם whatever it was. So אדער האט מען געטון עבירות, so whatever זיי האבן וואס זיי האבן געהאלטן איז אזוי אז אפילו מען לייגט אין חרם, אין נידוי, sorry, איז מען אויב מען האט געלייגט אין נידוי קען מען אים נישט קען מען נישט מצרף זיין פאר מנין, אבער אויב מען האט נאכנישט געלייגט די נידוי, אפילו איז א בעל עבירה, קען זיין קען מען אים מצרף זיין פאר מנין. לאמיר זען. מ ו, או שעבר עבירה, כתב פרי מגדים, דווקא עבירה שעבר לתיאבון. דווקא אזא מין עבירה וואס ער טוט עס לתיאבון. אבל להכעיס, אפילו בדבר אחד, או שהוא מומר לעבודת גלילים, או לחלל שבת בפרהסיא, דינו כעכו"ם ואינו מצטרף. ס'הייסט להכעיס מיינט דווקא'ניאק. נישט לתיאבון וואס דאס מיינט אז ס'איז אים געשמאק. ס'הייסט זאגסט איינער האט געגעסן א חזיר פון פון כ'ווייס וואס דארט, יא? ער האט געגעסן איסור. ער האט זיך קענען האלטן, ער איז געווען הונגעריג, און דאס די only store וואס next אים איז McDonald's. קען זיך שוין איינהאלטן. ער טאר עס נישט טון, אבער ס'פשט ער האט א האט א תאווה פאר דעם, ער קען זיך שוין איינהאלטן. דאס איז איין מין עבירה. אבער להכעיס פשט איז א דווקא יא, דא פיטשע פיטשע פיטשע, ער גייט דווקא, דאס איז אסאך א ערגערע דרגה, איז אפילו מ'האט אים גארנישט געטון, ער גייט פון זיך אליין קען מען שוין נישט מצרף זיין פאר מנין. לא נידוהו, אפילו מ'האט אים נישט אריינגעלייגט, אויב מ'האט אים נישט אריינגעלייגט אין חרם, אין א נידוי, איז נמנה למנין עשרה, אפילו עבירה שחייב עליה מיתה, והטעם דכתיב, בעכן, חטא ישראל, אף על פי שחטא ישראל היא, וקדושי ק בעכן איז געווען א בעל עבירה, און דארט שטייט אז מען רופט אים אן ישראל, חזל לערנען ארויס פון דעם אף על פי שחטא, בלייבט א מענטש א איד, אפילו א זינדיגער הייסט א איד און ער בלייבט מיט די קדושה. וכת הנקרא קראים, אינם מצטרפין לעשרה, קראים דארף מען קומען צו די נביא שי' ארויס האבן קלאר וואס איז דאס קראים, ס'דא אפילו ביז היינט איז דא אזא מין בית מדרש אין ירושלים, זיי רופן קראים, ווייס ווי סאך מענטשן, ווייס ווען זיי ווען קומען זיך צאם דארט, אבער אפיציעל איז דא אזא בית מדרש דארט, און ס'איז ענדליך מיין איך ווי די ווי די כותים, ס'איז אזא געדאנק, איך מיין זיי גלייבן נישט נאר אין תורה שבעל פה אפשר, אזא מין, עפעס אזא מין כת, איז אינם מצטרפין לעשרה שאינם מודים בתורה שבעל פה, אוי שטייט בפירוש, כל מי שהוא כופר בתורה שבעל פה, אין מצטרף לכל דבר שבקדושה. Okay, וואס איז נוגע פאר let's say וואס איז נוגע פאר אונז, איז מענטשן let's say וואס איז א. א היינטיגע let's say איינער וואס איז א תינוק שנשבו like they call it, איינער וואס טוט היינט א וויירוס let's say שבת אדער די אלע מיני זאכן, איז דא אויפן זייט גייען זיי ברענגען דא פון די דרשו ברענגט דא let's say וואס זאל זיין מיט די אלע מיני מענטשן, אונז האבן שוין אפאר מאל אויסגעשמועסט אז ס'איז דא א שטיקל מחלוקת אין די אחרונים צו מ'מעג זיי מצרף זיין צו נישט, חזון איש האט געהאלטן אז די רוב פון די מחללי שבת קען מען יא מצרף זיין, און ס'איז דא אסאך גדולים וואס האבן געהאלטן אז נישט, מ'טאר זיי יא, ס'איז דא פרטי דינים אפשר, ווייל ס'איז דא אסאך וואס האלטן, ס'איז דא וואס האלטן ס'ווענדט זיך וואס איז מחלל שבת, למשל אין ארץ ישראל קען מען דן זיין יא, ס'הייסט ער איז א תינוק שנשבה ווייל ער ווייסט נישט גארנישט, אבער היינט איז נישט שייך צו זאגן אז אויף אפילו אויף א איזרעילי היינט, למשל היינט יא, א איזרעילי וואס ווייסט נישט וועגן שבת צו זאגן let's say, וואס הייסט דו ווייסט וועגן שבת? האסט דאך געהערט, נישט דא אזאך דו הערסט נישט, דא אזוי סאך טוט זיך אין ארץ ישראל, איז זייער שווער, למשל א רוסישער וואס איז אויפגעוואקסן ער ווייסט נישט גארנישט, קען זיין מער תינוק שנשבו וואס א ארץ ישראל'דיגער וואס וואוינט אין ארץ ישראל וואס sometimes ווענדט זיך פון ווי ער קומט פון ווייל האסט נישט געוואוסט ווייל קיין האט קיינמאל נישט געזאגט אבער אין ארץ ישראל איז all over the place מען רעדט פון דעם מען ווייסט פון דעם דו האלטסט נישט דערביי איך פארשטיי אז ס'איז דיך שווער קען זיין די חברה יא but דו רופסט נישט אן תינוק שנשבה דו ווייסט נישט דו ווייסט יא דו האלטסט נישט דערביי אז עס איז דיר צו שווער פארשטייסט דאס איז א אנדערע מין דרגה שוין. האט מען שוין שוין אמאל גערעדט פון דעם let's go ווייטער but for now. י בית יא, נישט דא קיין משנה ברורה אויף די נעקסטע סעיף, מנודה אויב מ'האט אים שוין געלייגט אין מצרפין אותו לכל דבר לכל דבר שצריך עשרה. אבער מותר להתפלל בבית הכנסת שהי' שם, איינער וואס איז אין נידוי מעג אבער נאך אלץ קומען אין בית מדרש. אלא אם כן פירשו להחמיר עליו בכך, נאר אויב מ'האט בפירוש אויסגעשמועסט אז ער טאר נישט קומען בית מדרש. שוין. און ס'איז געווען אמאל וואס איך האב אמאל געליינט א גאנצע מעשה וועגן די טז, בקיצור, ס'האט אויסגעזען אזוי אז ס'איז דא אין אמאל פלעץ וואס האט אמאל געלייגט מענטשן אין א נידוי, איז געווען seats פאר דעם, ס'איז געווען כאילו ס'איז א פלאץ דא, מ'האט געלייגט, איך ווייס נישט אייביג געווען צו מ'האט ווען מ'האט געדארפט איינעם לייגן כאילו דא זיצט דא ביי די corner און ס'ווען כאילו מ'האט געוואוסט די מענטשן זענען דא און you there for a reason. די גאנצע מעשה, מ'האט נישט געוואוסט ווער די טז איז, און די טז האט אמאל גע'פסק'נט א פסק, און זענען געווען אויפגערעגט, וואס הייסט דו פסק'נסט, ווער ביסטו, עס איז דא א רב דא, וואס הייסט דו פסק'נסט פאר די רב, קיצור למעשה צום סוף האט מען אויסגעפונען ווער דאס איז, דער רב מיין איך האט זיך אפגעזאגט און האט אים געזאגט אז ער זאל ער זאל ווערן דער רב פון די געגנט. okay, זאגט די הייליגע מחבר י ג, so אזוי מען האט געשמועסט אז דאס איז נוגע פאר מנינים, let's say א מענטש וויל דאווענען ווייבער שול, so ס'איז דא two separate ענינים you have to remember. ס'דא א שאלה פון תפילה בציבור, דאס הייסט אז איך דאווען let's say אין ווייבער שול איז דא א שאלה צו ס'הייסט איך דאווען מיט די ציבור, דאס איז בעצם איין שאלה און דאס איז א easier שאלה. נאכדעם איז דא א שאלה צו די ציבור קען דיך מצרף זיין, דאס הייסט די ס'איז דא צען מענטשן, two separate שאלות, ס'הייסט if ס'איז דא ten אדער נישט, אז אויב איז דא א מענטש האט פונקטליך צען, איינער געגאנגען ווייבער שול, אדער איינער גייט דארט אין די hallway, ווי ס'איז דא א let's say א משקוף, אדער ער שטייט אינדרויסן פון א פענסטער און מ'קען אים זעהן, אזעלכע מיני שאלות גייט מען דא זעהן, און ס'דא אפאר סעיפים אויף דעם, און ס'דא אפאר שאלות וואס נאך קען זיין נוגע, דאס איז א שאלה אין א בית מדרש האט נישט אזוי סאך מענטשן ביי let's say ביי אלע תפילות, אבער ס'דא let's say א שאלה וואס מ'איז אנדערע צימערן, ווי למשל אינדערהיים, יא, איז א מענטש ברענגט א מנין אינדערהיים פאר א, אה, שוין געמאכט א מנין? so let's say ווען א מענטש מאכט א מנין אינדערהיים אז ער דארף מאכן א ברכי, so ס'איז דא, so ער ברענגט מענטשן, און ס'איז דא א living room, עס depend זיך וועלכע הויז, אבער גאר אסאך הייזער איז דא אזא משקוף, that means ס'גאוס אין אן קיין טיר, איז לכאורה דאס הייסט אפשר א צווייטע צימער, לכאורה. איטס מער עס זאל זיין א צווייטע שטיקל צווייטע צימער, right? דאס איז עס, לכאורה איז א צווייטע צימער. איז אויב ס'איז א צווייטע צימער, איז אויב ס'איז דא פינף מענטשן דא פינף מענטשן דא, האסטו א מנין יעצט? so דאס דארף מען זעהן. ס'איז דא א ענין וואס מ'דארף א גאנצע צייט דן זיין איז, אפילו די דינינים דא איז דא א separate זאך וואס הייסט רואים אז מ'זעהט זיך, און מ'זעהט זיך מאכט עס אייביג גרינגער. און די בעל תפילה קען אויך זיין די בעל תפילה האט אנדערע דינים ווי סתם א מענטש, אזוי ווי מען גייט זעהן, למשל אויב די let's say די בעל תפילה שטייט אינצווישן, let's say ביים משקוף, קען זיין ער ברענגט צוזאמען ביידע מענטשן, אפילו let's say מען קען זיך נישט זעהן, מען וועט שוין זעהן אלע דינים, one at a time. זאגט די הייליגע מחבר י ג צריך שיהיו כל העשרה במקום אחד, אלע צען מענטשן דארפן זיין אין איין פלאץ, אחד במקום אחד, איז שליח ציבור, און דער שליח ציבור דארף זיין צוזאמען מיט זיי, והוא עומד בתוך הפתח מן האגף ולחוץ, דער וואס שטייט אין די אין די פתח, אין די טיר, וויאזוי רופט מען די טיר, די שוועל פון די טיר אין ענגליש? קיצור ביים שוועל, יא, אין די opening פון די טיר. מן האגף ולחוץ, דהיינו, שסוגר הדלת ממקום שפה פנימית של עובי הדלת ולחוץ כלחוץ. so, לאמיר זאגן די א טיר, האסט א טיר אזוי ברייט, יא? א טיר אויף א, כ'ווייס, א פיס ברייט, יא? און די door opening איז א פיס ברייט. יעצט איז דא א טיר אינדערמיט, די טיר נעמט, איך ווייס, פיר inches אינדערמיט, יא? יעצט איז דא ביידע זייטן איז דא אפאר inches. יעצט די part פון אינדרויסן פון די טיר הייסט זיך אינדרויסן, די part פון אינעווענדיג פון די טיר הייסט אינעווענדיג. די שאלה איז די טיר אליינס, די part פון די טיר וואס דאס הייסט. so מ'גייט האבן מחלוקת אין דעם, דא שטייט אז דער שטייט אין די פלאץ פון די טיר האט אזוי ווי די דין אזוי ווי ס'אינדרויסן. דאס הייסט פון די טיר און ווייטער האט א דין אזוי ווי דרויסן, דו באלאנגסט outside. קען דיך נישט מצרף זיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ ח, כל עשרה אפילו אינם רואין אלו את אלו. דא רעדט מען אז איך זע זיי זעען זיך נישט. איז אויב זיי זעען זיך נישט קענען זיי זיך מצרף זיין. so let's say א מענטש האט א א maybe די old בית מדרש איז אביסל אזוי יא געקענט זיין אזא פאל. let's say א מענטש האט א בית מדרש אזוי ווי א L. אין ביידע corners זיצן מענטשן. זיי קענען זיך נישט זעהן, אבער זיי זענען אין די זעלבע room, יא? איז אפילו מען זעהט זיך נישט, דו ביסט אין איין פלאץ, איז זיך מצרף. אבל אם מקצתם בחדר זה מקצתם בחדר אחר, אויב א חלק זענען דא פינף אין איין צימער, פינף אין די אנדערע צימער, אינו מצרף אף על פי שהפתח פתוח, אפילו איז דא א טיר אינצווישן, אפילו איז דא א גרויסע פתח פתוח, let's say like we said אינצווישן, maybe די living room און dining room, משום דאין שם פירצה. יעצט א living room dining room גייט האבן די היתר אז ער ווערט אנגעהויבן פון זיך זעהן. אזוי מען גייט זעהן, ס'איז נישט קיין הינט נישט everybody איז האלט מיט דעם, אבער זעהן איז א גרויסע זאך, גרויסע היתר. אף על פי שהפתח פתוח ביניהם משום דאין שם פירצה. פירצה מיינט אז ס'איז נישטא קיין opening וואס מ'האט צובראכן לעצטע די וואנט ביז אויבן, א געהעריגע וועג אריין, והפתח גופא כמחיצה, די עפענונג די הייסט אזוי ווי א מחיצה חשיבה, הוה ליה כשתי שני בתים, אפילו כשאין הדלת ביניהם, אפילו נישטא קיין טיר דארט, כל שהן בשני רשויות, אויב ס'איז אין צוויי אנדערע פלעצער, ואין רואין זה את זה, מ'זעהט זיך נישט, איז אין מצרפין. יש מחמירים אפילו ברואין, ס'דא וואס האלט אפילו מ'זעהט העלפט עס נישט. so וואס איז געשטאנען דא נאכאמאל? אז אויב ס'איז אין צוויי פלעצער, אפילו ס'איז דא א door opening, ס'איז דא א טיר, אפילו ס'איז נישטא קיין טיר, יא טיר, ער ווערט גערעכנט פאר צוויי פלעצער. אבער דאס איז דווקא נאר ווען מ'זעהט זיך נישט. האט ער געזאגט אז אויב מ'זעהט זיך איז עס גוט, און ס'איז דא א יש מחמירים, און גראדע פסק'נט ער נישט דא. די, ער ברענגט עס מער ווי איינמאל, די דין א גאנצע צייט פון זעהן. זעהן גייט ער ברענגען א גאנצע צייט ס'איז א מחלוקת, ס'איז א גרויסע מחלוקת וואס די דין איז מיט זעהן. מגן אברהם האלט זעהן איז אייביג א היתר, פסק'נט למעשה פסק'נט משנה ברורה א גאנצע צייט מען זאל פרובירן מחמיר צו זיין אויב מען קען, אז זעהן זאל נישט זאל מען זאל נישט נוצן די היתר פון זעהן, און און דאס שרייבט ער איינמאל, און נאכאמאל שרייבט ער אין סעיף קטן נ ח שרייבט ער אז בשעת הדחק קען מען מיקל זיין אויף I'm sorry, יא, נ ז, במקום הדחק קען מען מיקל זיין פון זעהן. שולחן ערוך הרב אבער, שולחן הרב פסק'נט, און אזוי פסק'נט אויך פרי מגדים, פרי חדש, זיי אלע נעמען, זיי נעמען אן אז זעהן איז א גוטע היתר. so, מ'דארף זעהן, אפילו די משנה ברורה טאקע doesn't like it so much, און א מענטש קען דארף מען פרובירן מחמיר צו זיין אויף דעם, אבער מ'דארף געדענקן, ס'איז דא גרויסע גרויסע פוסקים, זעהן איז א היתר, שטארקע שטארקע היתר. אחד, איז געשטאנען דא אזוי, אז דארף זיין אלע אין איין פלאץ, יא, היו תשעה בבית ואחד בסוכה, יש אומרים דמצרף, ס'דא וואס האלטן מ'קען מצרף זיין ויש חולקין אז ס'איז נישט מצרף. so וואס מיינט דאס? וואס מיינט אין סוכה? that means אויב דו האסט די סוכה אזוי ווי דיין porch מסתמא, right? ווייסט ווי דו האלטסט דיין סוכה? האסט, אזוי ווי אסאך מענטשן האבן אויף זייער porch א סוכה. איז די סוכה איז אינדרויסן פון דיין הויז. right? דאס געהעריגע טיר אינצווישן, א געהעריגע אנדערע צימער אינגאנצן, נישט די סוכה רעדט מען. מ'רעדט דא א סוכה פון א מענטש וואס האט אזוי ווי א awning, אזוי ווי א skylight, א געדאנק, האט אין זיין הויז האט ער געבויט א וואנט לצורך די סוכה, סאו ס'איז נישט קיין עכטע וואנט. עס איז אן אנדערע room, בקיצור. ער האט געבויט אין זיין room א אנדערע room. that's, ווען ס'איז יא. ס'איז א שוואכע אנדערע room. נו, אזוי ווי דא למשל. right, אבער דאס איז א געבויטע וואנט, און דאס איז נאר א וואנט כאילו פאר די סוכה. right, סאו מוצאי סוכות נעמט עס אראפ, יא. so די שאלה איז צו די מחיצה, די מחיצה לצורך די סוכה, אויף דעם זאגט ער, יש אומרים דמצרף ויש חולקין. so פארוואס עס זאל זיין בעסער? טאקע וועגן דעם, ווייל ס'איז נישט קיין עכט געמאכט פאר א וואנט. אבער די גאנצע מחלוקת איז נאר, איך וויל דאס שמועס איך אויס, די גאנצע מחלוקת איז נאר ווען ס'איז אזא מין מחיצה. אבער אויב ס'איז געהעריג outside, נישט קיין מחלוקת, יעדער האלט אז ס'טויג נישט. שוין. אזוי האבן אונז געלערנט אין הלכות קידוש. אויך אויך א ענליכע שאלה צו ס'הייסט דארף זיין איין פלאץ, די שאלה וואס הייסט איין פלאץ. שוין. כשיש תשעה במקום אחד, ס'איז דא ניין מענטשן אין איין פלאץ, אחד אחר הוילון שפורשין לצניעות איז מצטרפין. א מענטש האט אריינגעלייגט א פארהאנג פאר צניעות, ווי למשל ס'איז דא א מענער מיט פרויען, לייגט ער א פארהאנג, זאל נישט זיין, און א מענטש איז געגאנגען אויף די אנדערע זייט פאר דעם פון דעם מחיצה, די וילון, יא אזא פארהאנג, איז דינער זאל מצרפן, ודווקא אם פירשו לצניעות בעלמא, סתם פאר מענער און פרויען לייגסטו א זאך, אבל אם איכא תפילין או ספר תורה, ופירשו סדין כהיכא דלהוי מחיצה לשמש מטתו, הוה נמי מחיצה לצירוף אסור ולא מצרפה. אויב האסט עס געלייגט ווייל ס'דארף טון אויפטון א דין, ווי למשל ס'דא א ספר תורה מיט א מזוזה און א מענטש וויל משמש זיין מטתו און מ'טאר עס נישט אויב ס'איז דא דארט א ספר תורה לייגט ער א מחיצה, אזא פאל איז נישט נאר לצניעות, ס'טוט אויף א דין, ס'מאכט די פלאץ א אנדערע הייסט א אנדערע פלאץ, דעמאלטס טאקע פאר 10 מענטשן, א מענטש וועט נישט טאר נישט שטיין אויף די אנדערע זייט, פארשטייט זיך קיינער איז נישט משמש יעצט, יא, מ'רעדט דאך מ'האט עס אוועק געלייגט, ס'איז דא, ס'הייסט יא, מ'דארף דאס כאפן, ס'איז אפילו ס'איז שפעטער, א מענטש קען נישט כאפן, אבער אויב מ'האט עס געמאכט פאר דעם, אדער let's say א מענטש דארף גיין אין בית כסא, ביידע פון די זאכן, האט עס א דין מחיצה איז א פראבלעם. so וואס איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער איז פארוואס פריער ביי סוכה זאג איך נישט די זעלבע זאך? פארוואס סוכה איז אויך א דין? אזוי זעט אויס ביי הלכות שבת. נאך אביסל צריך עיון אויף דעם זאך, לאמיר גיין ווייטער. פרי מגדים מצדד בכל גוון מצרפה, פרי מגדים האלט אז אייביג העלפט א אייביג העלפט א די מצרף צו זיין די אנדערע מענטש פון די אנדערע זייט פון די פארהאנג, אפילו ס'איז געמאכט געווארן פאר אזא ספר תורה, front פון די ספר תורה איז אפילו אזא מין זאך. זאגט די, דא ברענגען זיי אויפן זייט אז דאס איז דווקא נאר ביי א פארהאנג, right? ברענגען זיי דא פאר פון רבי חיים קניבסקי אז דאס איז אויב א מענטש האט ביי שמחות האט ער די רימאוועבל וואלס, דאס type of walls הייסט נישט אזוי ווי א פארהאנג, דאס הייסט אזוי ווי א געהעריגע וואנט, און דאס וועט זיין ערגער טענה'ט ער. okay אבער פארשטייט זיך if somebody is gonna move over צו א פלאץ ווי מ'קען אים שוין זעהן, איז שוין דארט איז שוין נישט דא די מחיצה, איז נישט קיין issue. שפה פנימית איז געשטאנען דא די שפה פנימית פון די טיר הייסט אזוי ווי אינדערויסן. רוצה לומר, די מקום סגירת הדלת הווה כלחוץ. די פלאץ ווי עס פארמאכט זיך די טיר, פון די טיר, אין אנדערע ווערטער פון די טיר און ווייטער הייסט אין די דיקקייט פון די טיר הייסט שוין אינדערויסן. אף שעכשיו היה הפתח פתוח. אפילו יעצט די טיר איז אפן, גייט מיך נישט אן, אבער ווי ביז ווי די פלאץ ווי ס'האקט זיך צו ווען ס'פארמאכט זיך דארט הייסט אינדערויסן. ועיין מגן אברהם שכתב יש חולקים על זה. די מגן אברהם דינגט זיך מיטן גאנצן מחבר דא, און ער האלט אזוי ווי אנדערע ראשונים, האלט אזוי ווי א ספר התניא, נישט דער בעל התניא, ס'איז דא א ספר תניא הראשון, דער מחבר איז א רבינו ירוחם, ער גייט אזוי ווי אנדערע וואס האלטן אז ס'איז מותר, און מכריע כמותן דבמקום זה הוה כלפנים, די טיר אליין הייסט אזוי ווי אינעווענדיג, אבער outside פון די טיר הייסט פארשטייט זיך אינדערויסן. ועיין בספר אבן העזר, א אנדערע ספר, שפסק גם כן בפשיטות דהיכא דהמיעוט עומדים תוך המקום הזה מצטרפין לעשרה. אויב ס'דא א מיעוט מענטשן וואס שטייען let's say ביים טיר, that's most of the time, כ'האף אזוי, אז נישט איז נישט קיין נארמאלע פלאץ let's say, let's say דא שטייט א מענטש, לאמיר זאגן דאס הייסט א צווייטע צימער יענע פתח דארט, שטייט איינער אזוי אינצווישן somewhere, יא? וואס איז יענע מענטש? זאגט ער אויב איינער שטייט דארט האלט די אבן העזר אז ס'איז אויך גוט, פארוואס אלס א אנדערע סברה, דהמיעוט עומדים שם תוך מקום הזה מצטרפין לעשרה דלא גרע מחצר קטנה שנפרצה לגדולה המבואר בסעיף ט"ז וכן משמע ביר הגר"א, וואס מ'וועט שוין לערנען מארגן אז ס'איז דא א דין אז אויב ס'איז דא א אויב ס'איז דא א רוב מיט א מיעוט, ס'הייסט ס'איז דא א רוב אין איין פלאץ און א מיעוט אין א קליינערע קלענערע פלאץ, איז די איינער אין די קלענערע פלאץ ווערט מיטגעכאפט מיט די איינער אין די גרויסע פלאץ. איז דא אויך דער איז דארט טענה'ט ער, דאס אז דו ביסט אונטער די שוועל נישט זיין ערגער ווי דו ביסט אין א אנדערע קלענערע פלאץ און דאס נאך ווערן נאכגעשלעפט נאך די רוב פון די עולם דא. וואס איז א נפקא מינה אין די צוויי טעמים? right? so די לויט די מגן אברהם קומט אויס אז any time אז דו שטייסט אינדערמיט, I don't care, ביסט מצרף. צו זאל זיין איינער, צו זאל זיין ניין מענטשן, לאמיר זאגן ניין מענטשן שטייען דארט, I don't care, ביסט מצרף, ווייל דו הייסט אז דו זיצט דא. אבער לויט די אבן העזר איז דווקא נאר א מיעוט, ס'הייסט ביז לכאורה ביז פאר. ס'זאל זיין די ווייניגערע מענטשן זענען דארט ביי די שוועל, דאן זענען מצרף. נאך איין זאך, נין היי, יא? נין היי, וואס שטייט דא? של עובר הדלת אל החוץ כדחוץ, של עובר הדלת עם ביד הפנים שכתוב בכלל פסח לבד ממקום הדלת, אין די לאך לבד ממקום הדלת, אינדרויסן פון די טיר, כגון היכן שהדלת קבוע לחוץ, און מקום הדלת לפנים, יש עוד חלל בתוך עובי הפתח, לכולי עלמא הוי כלפנים. ויש לסמוך על זה, ס'הייסט א טענה דא, ס'הייסט אפילו די טיר לעצט איז אינדערויסן, אבער די חלק די דיקקייט וואס איז אינעווענדיג דאס איז לכולי עלמא דאס איז גוט, און מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם אז דאס איז גוט, אף די פרי מגדים משמע שטאטע כרבינו ירוחם סופר דאס גם בזה הוה כלחוץ, על כל פנים ובלאו הכי הרבה חולקים על רבינו ירוחם, ס'איז דא, ס'הייסט די מחלוקת איז די part פון די טיר וואס איז פון אינעווענדיג, האלט די יד אפרים קלאר אז ס'איז גוט אפילו לויט דעם אפילו לויט דעם מחבר, און די לוי' כפרי מגדים וואס דינגט זיך שוין. י ד אדער די רבי איז אביסל מיד? אלעמאל מיד, וואס איז? הא? stop ען? יא okay. א גרויסע שכוח, thank you so much.